Neeg tuaj pem ua teb yom. Qaib txog es hnub no, kuv yuav txog kom ua kuv tus me niam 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 ces zoo. Ces ntuj tsaus zoo tshooj. Nyob ntawm es no, ntuj lug lug nag. Kuv tso koj los os. Ces nam me tuaj tso ua tsev nyob. No, nag tuaj sau yas, tab sis mas ntuj lug lug nag, nam me puab tso ua tsev. Nam me ab yug puab tso ua tsev yom. Nag nyob Vaj Vias ces Vaj Vias Pab yuav, kuv tau koj pab yuav. Ntau tshav qaib thiab ntau tshav noob. Wb yog ob tug ntxhais tau zoo. Nyob cov tsev no, wb muab thaij lus YouTube. No. Yog tus tom me. Nyob tom teb no yom. Nyob tom teb. Laib tsev nyob mas nag lug txhob quaj. Peb nyob tom teb. Peb yuav peb sau yas. Ntau tshav qaib thiab ntau tshav noob. Thaij co co mas. Thaij tig lawv lees koj xwb yuav muaj neeg saib. Tuaj hlais yas os. Los los nag, tuaj rub ntaub li no nyob, tsis muaj teb tsis muaj tsev ces los nag ces laib los nrhuav ntaub li no nkaus xwb. Pab no yog kuv pab me tub me ntxhais na. Kuv tus txiv tsev no mas los nag mas npau taws tsis npau taws. Nyob twj ywm mas koj mus nyob tod thiaj pom koj. Txhob rawm sau kua. Peb sau thooj ib pliag kom nws nrog ib pliag zoj tso mas tsam no nag twb tu ces sau thooj kom tag mam li kom laib ntau. Thov kho lub qhov yas ntawm koj. Ntxoov. Hnub no peb ua neeg tsaab quag ces peb tuaj txug peb teb ntuj lug nag. Los nag mus no mas nplua mus no. Seb tus no mas kwv kaus yeev xwb. Los nag ces tuaj ua nas tsuag poob dej pem teb no xwb. Thov kho qhov yas koj mas. Txoj kev no yog peb txoj kev es tuaj teb ntxhab tiag tiag no rau puag hauv. Huv tiag thiab. Los nag los tim nag qhi. Cov no yog peb cov qhov yees peb yuav rau yees tam sim no. Nce toj no rau puag saud, tam sim no yog kuv tus tub. Ntxhab tiag teb chaws no. Los los nag. Tuaj nyob tib co txom txom nyem. Ntxhais, los es ua lub qhov yees hov. Thaij zoo na. Me pem ua qhov yees ne. Txaj lug kawg. Npau mas. Ua nas tshuav ib tsob tsis tau hlais ces dlawb cas pom. Es ntuj lug nag hlub es. Nws thaij me ua qhov yas na, me ua qhov yas peb mus sau yas coj lug tsa huv. Ua dlaim tshab. Tag kis no peb tsis pw twj ywm, peb tsis nyob twj ywm tim tsev, peb tuaj hlais yas, ntawd yas ntu. Au tej fu kab, au tej fu kab. Au hais lug meej mus no. Na me ua qhov yas peb yuav pais sau yas. Peb cov qhov yas peb khawb luj luj, peb khawb luj luj. Ces ob peb hnub peb hais qhov no tso puag huv kev tsheb. Tej pem saum peb ob nees hov ntshe qhov lawv ib lub kab yog peb nees plaub nees tau. Ob peb hnub ces peb hais yas puag saum ub li lug pem rau puag huv no, puag huv no, puag ub puag huv kev tsheb ntsuab puag huv. Nws yas ntu ntu, tag kis no peb ua neeg nquag peb tuaj hlais yas sim nws yas ntu ntu. No tus tsis txeem qhov neeg. Puag qhov kom dluj dluj ces pua ntaub tso ces au yas coj lug tsa huv. Yus nyuam qhuav pav tso siv dlawm hab. Pem saum coj lug tum ib yam no kom laib ib lub qhov, kom puv lub qhov ib yam lub no, lub no peb twb sau laib ib lub cov no. Maj mam kawg, twb maj mam thaij ne. Kuv twb keej thaij, twb keej thaij tsis saib ntsa du du taub hau. Ces peb mus nyob tsev ces ib chim tshav kub ces peb mus ua npus xwb. Peb mus xoom kas xwb. Ib yam tas ntuj tsis pub peb tuaj sau yas ces peb pais tsev, nws yas ntu. Ces ntxuag pem nqa ntau yas lug pem puag qhov yas. Ces au cov kawm lug no lig lug. Cov kawm no ces Muab los niam nkawd ib lub los ob lub kawm. Los niam tus tuaj sau yas ka. Ua cas? Ua li cas? Ob tug tsis sau na, ob tug twb tsis tuaj hlais li. Nag hmo ob tug tuaj yog ob tug tso kawm ceg xwb na, tsis nqa thoob tuaj lawm. Ces nag hmo ob tug tuaj sau yas ka. Tab sis ntshe ntuj lub neej tsis laib sau yas. Peb ua cov kawm no ces peb sau yas ib kawm ib kawm lug tum tsa no, cov ntaub yas no puag ces mam coj lug tsa hauv. Los nws tug lawv yas ntau tshaj plaws. Peb lub a. Peb hlais yas lug, phob txug nqe teb luaj ntuj lug nag lug nplua, hauv qees lug, nplua tag tau tim nag lug peb teb lug. Nam me zoo os. Hauv qees lug tsis aub tus me nyuam lab. Tuaj pem sau yas ntuj lug nag es tsis tau sau yas ces tsim lug tsev sis kev lug nplua. Kev lug nplua ces hauv qees lug. Lug nag xwb xiam puas kawg. Lug nag lug nag. Tsis zoo sau yas ces tsim pem tsev sis mas kev nplua txhaum ces thau qab lug pem tsev. Ua zoo os. Xub ntub tag. Ntuj nag tsuas. Nqeg hov tom kwj ha ces mam lug kwj ha hov lug. Kev nplua nplua tsam tsoog paus. Tshwm tom, ces peb lug pem tsev. Tsev no neb ntxuav teg tom kwj ha. Ua tsaus ntshai tshaj. Ntub tag.